Малтанласа палӑртнӑ тӑрӑх, республикӑн 2014 ҫулхи бюджечӗ тупӑш енӗпе 32 миллиард та 4 миллион тенкӗ пулмалла. Тӑкаксем 35 миллиард ытла. Дефицит 3 миллиард та 2 миллион тенкӗ. Паян Патшалӑх Канашӗ республикӑн 2014 ҫулхи планпа пӑхнӑ 2015 тата 2016 ҫулсенчи Чӑваш Ен бюджечӗ ҫинчен проекчӗпе халӑх итлев ирттерчӗ. Мероприятие уҫнӑ май Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашӗн комитечӗн председателӗ Анатолий Князев бюджетӑн пысӑк пайне социаллӑ ыйтусене татса пама ярас пирки пӗлтерчӗ. Кун пирки тӗплӗнрех финанс министрне каласа пама сӗнчӗ. Тухса калаҫакансене вара хӑйсен шухӑшӗсене маларах хут ҫине ҫырса яма ыйтрӗ. Михаил Ноздряков ҫитес виҫӗ ҫулхи бюджета пур енлӗн тишкерсе мӗнпур асӑрхаттарӑва та шута илнине палӑртрӗ. Апла пулин те ыйтусем ҫуралассине ӑнланса хӑй пурне те тӗплӗ хурав пама хатӗррине каларӗ. Малтанласа палӑртнӑ тӑрӑх, республика бюджечӗн прогнозпа палӑртнӑ 2014 ҫулхи пӗтӗмӗшле калӑпӑшӗ 32 миллиард та 4 миллион тенкӗ пулмалла. Тӑкаксен калӑпӑшӗ 36 миллиарда яхӑн, дефицит 3 миллиард ытларах. Бюджетри укҫан пысӑк пайне халӑха социаллӑ пулӑшу пама, общество инфратытӑмне аталантарма тата экономика ӳсӗмне хывма палӑртнӑ. Ҫавӑн пекех бюджет тытӑмӗнче тӑрӑшакансен ӗҫ укҫине ӳстерӗҫ, ҫурт-йӗр тума, сывлӑх сыхлавне ҫӗнетме, ҫул-йӗр фондне пуянлатма, агропромышленноҫ комплексне тата вӗрентӳ тытӑмне аталантарма сахал мар укҫа уйӑрӗҫ. 2014 ҫулра вӗрентӳ ӗҫне йӗркелесе пырас ӗҫе ытларах укҫа-тенкӗ уйӑрнӑ. Ку пӗрремӗш ӗнтӗ ҫыхӑннӑ ҫак саккунсем улшӑннипе, ҫӗнӗ вӗренӳ законӗ хута кайнипе пӗрремӗш сентябрьтен килес ҫултан пуҫласа ача садӗнче ӗҫлекен педагогика ӗҫченӗсене, воспитательсене укҫа-тенкӗ республика шайӗнчен уйӑрса параҫҫӗ. Ҫавӑнпа та садиксем тӑвас ӗҫре, ытти вӗрентӳ ӗҫне йӗркелесе пырас ӗҫе майлаштарса, аталантарса пыма 3 миллиард тенкӗ ытларах укҫа-тенкӗ ытларах хуса хунӑ кӑҫалхи ҫулхипе танлаштарсан. 2014 тата 2015 ҫулсем инҫе пулнӑ май ку тапхӑр валли палӑртнӑ кӑтартусем ҫинче тӗплӗн чарӑнса тӑрас темерӗҫ. Патшалӑх парӑмӗ пирки уйрӑм калаҫу пулчӗ. Ҫитес ҫул вӗҫленнӗ тӗле ӑна 13 миллиард та 801 миллион тенкӗ хӑварма пӑхнӑ. Парӑма ҫине тӑрсах чакарма палӑртнине пӗлтерчӗ финанс министрӗ. Асӑрхаттарусемпе сӗнӳсем те пулчӗҫ. Чылай депутат хӑй ӑнланман саманта ку е вӑл цифра мӗншӗн апла пулнине уҫӑмлатма ыйтрӗ. Ҫӗрпӳ районне иртнӗ ҫул бюджетран 600 миллион тенкӗ уйӑрса панӑ. Унпа вӗсем социаллӑ объектсене хута янӑ. Иртнӗ эрнере кӑна стадион уҫнӑ. Кӗҫех ача садне уҫмалла. Ҫӗрпӳ йӗри-тавра, вот эпир куратпӑр, пире ялан эпир шыв айне путаттӑмӑрччӗ ҫуркунне, халь дамба тепӗр ӗнтӗ пӗр вот дамба сооружени хӳтӗлемелли хулана шывран хӳтӗлемелли сооружение строительство тӑвать ун хӑйӗн хакӗ кӑна 234 миллион тенкӗ яхӑн. Унсӑр пуҫне вот эпир чистая питьевая вода программа пур. Ҫав программӑпа где-то 105 миллион тенкӗлӗх яхӑнлӑх очистной сооружение строить таппӑр. Планӗсем нумай, ӗҫӗсем те нумай тӑвӑнса пыраҫ. Паянхи куна ҫӗнӗ проектсем хатӗрлетпӗр малашне. Проектсене вӗсене паянхи куна хатӗрленипе кӑна мар, 14, 15-мӗш, 16-мӗш ҫулсенче строить тӑвас тесе проектсене тоже паян хатӗрлемелле. Патшалӑх Канашӗн депутачӗ, «Справедливая Россия» фракци членӗ Владимир Михайлов Ҫӗнӗ Шупашкарти шыв тасатакан сооружение юсама сахал укҫа уйӑрнине каларӗ. Вӑрман хуҫалӑхне аталантарассишӗн вара ытла нумай укҫа тӑкаклама палӑртнипе килӗшесшӗн пулмарӗ вӑл. Халӑх итлевне хутшӑнакансем тӗрлӗ ыйту ҫӗклерӗҫ. Кашни сӗнӗве шута илме шантарчӗҫ канашлӑва йӗркелекенсем. Пӗтӗмлетӳ вара Патшалӑх Канашӗн сессийӗнче пулӗ. Олеся Русакова, Андрей Шоклев, Республика.